Así empezamos con la nueva aventura. Ahí, Richard. Hola. Salimos. Acá salimos para San Nicolás. Ahí está. A ver qué hacemos. Ahí pasamos por la roticería San Miguel. Mirá, ahí no. Tenía preparada una empanadita y mirá que torta frita ahí no. Me hicieron dos ahí para ir tomando unos mates. Así que bueno, mandarle un saludito ahí a Julio, Natalia, unos genios. Grande Julio y Natalia. Acá nos convidaron con unas tortas fritas para el viaje. Y una empanadita. Sí, y una empanadita para comer. Que no pueden faltar. Así que bueno, les dejo con el viajecito. Qué grande, Claudio. Tanto tiempo. ¿Cómo andás? ¿Todo bien? ¿Todo bien? ¿Te expandiste, che? ¿Te expandiste? Ah, bueno, bueno. No, ya hace mucho que no ando por acá. Gracias, bueno, había venido acá cuando estaba la... No. Así que... ¿Te quedó lindo? Sí, recibí. Puesto el dorado. Bueno, Claudio. Ajá. Espectacular. Vamos a ver qué sale. Hola, ¿cómo andás? Bien, che. Nos vemos para la próxima. Dale, si quieres. Dale, nos vemos. Bueno, gente, primer parate. Ya saben, Puesto el Dorado. El segundo puente viniendo de Buenos Aires. Y el primer puente viniendo de Entre Ríos. Así que bueno, lo invito a que pasen, que tiene de todo completo. Así que nada, ahora seguimos con el viajecito. Rumbo a San Nicolás. Abrazo. Hola, buenas. ¿Cómo andás? ¿Todo bien? Bien. Santi, Buenos días, Santiago. ¿Cómo andás? Igualmente. ¿Cómo andás? ¿Todo bien? ¿Estás, hermano? 3 minutos cortados. Tabla de medición. La tabla me dice. Sí, yo traje una carpa y sí. ¿Cómo andás, Santiago? Por favor, que espere afuera. Sí, Tomás, y acá. Perfecto. Colega de la profesora. Bueno. Felicitaciones. Bueno, Ahí va la foto. gracias. No, no es tuyo. Tiene vergüenza. No, vamos a venir. ¿Vos qué haces para ir acá? Ahí está. No, ¿viste? Ah, pescadora. Muy bien. De su casa y por dejarnos participar en su fiesta. Esto es su fiesta, así que más que agradecido. Y bueno, acá vengo con unos amigos. Yo tengo un canal de YouTube que se llama Distribu Pesca, que es chiquitito, y después acá hay unos chicos que vienen. Tengo a Cristian de Poco Pique, un amigo que compartimos pesca y salida, y después Santi, de Amante por la Pesca, que se viene desde Gualeguaychú a visitarlos. Así que bueno, gracias por abrirnos las puertas. Gracias a ustedes. Qué loco, un espectáculo el lugar, ¿verdad? ¿No cómo nos recibieron? Hermoso. Está lindo, ¿no? Hermoso lugar. Está espectacular. Mira, vamos a... Ni la cargo bien, hermano, no lo infla. Vamos a comer algo. A ver si sacamos también, ¿no? Y hay que sacar para comer. Juancito, Está más frío, ¿ves? ¿Cómo anda, amigazo? Gracias hermoso. No, gracias por la venir. invitación. Nada, lindo lugar, lindo torneo. Hoy estuvimos con el torneo de los juveniles, las mujeres, Sí. la premiación. Y mañana Y mañana vamos a participar encima, el torneo para adultos. Para adultos. Sí, que va a ser en la parte de la costa, de la parte al lado del puerto. Estamos en San Nicolás de los Arroyos. Este es el club Pescadores de San Nicolás. Sí, Pescadores de San Nicolás. Y acá vino un amigo, te presento. ¿Sí? Cristian. Cristian.
No, yo cámaras no. Buena gente. ¿Cómo anda Cristian? ¿Bien? ¿Todo Bien, tranquilo? amigo. Y acá Hermoso estamos. lugar que nos dieron acá para quedarnos. La verdad, Lindo. espectacular. Quinchito, heladera, freezer, baño. Baño. Bacha con parrilla que ahora vamos a hacer. Le vamos a estrenar a la parrilla. Vamos a hacer unos pescadazos en la parrilla. Ahí está. ¿Eh? Unos pescados asados. Recién nos Mesa. sacamos con línea M&M y harina de los primos. Recién sacadito. Sí, siempre acompaña. Con línea M&M y harina de los primos lo sacamos recién, ¿no? ¿Quiénes son esos? Así empezamos la aventura acá en San Nicolás. Arrancamos como a las 8 de la noche. Arrancamos un poco tarde, pero bueno. ¿Y a dónde vamos a ir ahora? Arrancamos. Vamos. Él es local, él quiere más llevar a algún lado acá a pescar. ¿Cómo se llamaba el lugarcito? Club Pescadores, San Nicolás. Ahí está, pero ahí vamos a ir al lado ¿Y de acá la arenera. ¿Cómo se llama? Claro. La arenera, ¿Dónde? donde tiran la arena. ¿Dónde sacan la arena? Uy, no sé si nos daba algo lindo con la anguilita ahora. ¡Ay! Yo me vuelvo loco. Capaz que sí. Capaz que sí, ¿no? Qué quilombo hacemos, ¿no? No, a los gritos empezamos. No. Se van a escuchar de allá los Van a gritos. venir todos corriendo. Sí, no. Hermoso lugar. La primera vez que vengo a pescar a estos Qué lados. lindo lugar. Se ve prometedor, así que bueno, vamos a darle. Tremendo lugar. Bueno, les dejo con esa pesca. Seguimos. Vamos a hacer primer tiro con una anguilita. A ver qué Ahí, pasa. Vamos a ver qué pasa. Está. Bueno, Ahí tenemos que sacar algo. que lleve nomás. Listo. Y Osvaldo, Bueno, vamos a intentarlo acá, a ver si tenemos suerte. No. Aunque sea, algo tenemos que pescar, porque algo tenemos que comer, ¿o no? y Así sí, que bueno, al final se dio la pesca, ¿viste? se dio la pesca, se dio la pesca. La verdad que yo te he mandado mensajitos, me has contestado, así que eso me pone muy contento. Y bueno, gracias a Dios se pudo dar la pesca Se pudo dar. juntos y bueno, No se, aquí dio, estamos. no se dio en Gualeguaychú, No se dio en Gualeguaychú, pero se dio acá en San Nicolás. exactamente. Hermoso lugar, así que bueno, vamos a disfrutar. Lo bueno es pasarlo bien, que es lo que decimos siempre, y como decís vos, si se pesca, se pesca, no se pesca, la Sí, pasamos bien. eso mismo. Estamos acá con Cristian y allá, que no me acuerdo el nombre. Guachín. Guachín. Mariano. Mariano. No me acuerdo, se llama ¿Mariano? Así que bueno, Mariano. ahí estamos. Mariano, Osvaldo, así que bueno, de 10. Vamos a intentarlo. Vamos. Vamos a poner una lombriz, Santi, ¿sabés? Bueno, segundo tirito vamos a hacer con lombriz. Una porción le pusiste ahí. Le hice un pulpito de lombriz, así Pulpito. que bueno, es un pulpo, ¿no? Una familia de pulpo eso. Así que bueno, Con vamos eso a, tiene que picar grande. vamos a ver si sale un Ay, patí sí, lindo. 2 kilos de lombriz le puso. Vamos a tirar bien al medio, a lo hondo, y a ver si sale el patí. Nada, ni un pique. Nada, che. Vamos a probar otro lado. Vamos a comer algo primero, y después, Tomar Y agua vamos- mineral. sí. y después le Vamos a damos. tomar agua bajo sodio y vamos a probar otro lado. Claro, agua mineral y tirar al muelle. Olvídate. Ay, ojo que el muelle le tengo fe, Sí, sí. Vamos a ver. Desde que llegamos hasta ahora, pero mirá que había caña tirada. Ni un pique, ninguna caña. Así que bueno, vamos a comer algo Hay y que hay que después más tarde le seguimos dando a la pesca. Hay que Tranqui. recuperar. Estamos yendo del lugar porque no salió nada. Santi se gastó 2,5 kilos de lombriz Y nada, en 3 tiros y así que no quería que gaste más lombrices, Santi, fue un peligro. Mejor dijo, mejor me voy. ¿Estás bien, amigo? ¿Llegaste, gordo? ¿qué? ¿Cómo andás? ¿Cuánto tiempo? ¿Te hace rato? Hace mucho que no nos vemos. ¿Sacaron algo? No, ni un pique tuvimos. Vamos a ir más tarde a probarle. No, pato. Vamos a ver cómo viene la comida acá. A ver los cocineros acá. Enganchate justo, Sandy. ¿Cómo andas, Santi? ¿Cómo viene? ¿Cómo anda? ¿Qué te parece la pareja, amigo? A ver, vamos a mirar ahora un... Manejalo vos, fíjate. Mirá. Ah, de todo un poquito. Sábalo, ¿no? Sí, sábalo. Aprovecho tu luz. Espectacular. Y acá tenemos una sartencita. ¿Le falta? Le falta. ¿Le falta un poquito? Un ajito para que nos avise cuando. Ah, acá patín. Un Paticito. Un patí frito. Qué grande, el cocinero ahí. Acá tenemos a Ariel. Vamos a ver cómo va a salir, a ver. Va. ¿Juega? Ya estamos. ¿Juega? Espectacular. Un lujo, Juancito. El lugar, todo. Todo. La gente que se conoce, Casi como si supiera. No, botella ya sí, arrancamos este. casi como si supiera. Como si supiera. ¿Cómo está?
Espectacular, Santiago. Bueno, salió. Se pasó el cocinero. Está muy bueno. Marito, lo que te perdiste por no venir. Un gusto, Ricardo. ¿Cómo anda? ¿Todo bien? Eso, come Dani, que mirá, no hay más pescado. Ideal la ensalada ahora, ¿verdad? No, mejor comprarle ropa a este muchacho. Yo soy Johnny. Lo que come. Amante de pesca y evolución. Yo no como pescado, como ensalada. Ah, está bien, la sé. Ahí está Johnny, ¿no ves? Ahí tenemos un compañero. Vamos, Johnny. No, pero hablando en serio, soy más fanático de la ensalada que... Sí, me estoy dando cuenta que soy fanático de la ensalada. Me estoy dando cuenta, mirá. Sí. ¿Todo bien? Mira con el pan. ¿Tanto tiempo? ¿Vamos a darle un rato a la ¿Un pesca? rato? ¿Pesca nocturna? Deja nocturna ahí con el muchacho, vamos a ver qué sale. Ahí con Pachu. Y vamos a ver. Ahí recién me preparó Santi una buena línea. ¿Con anguila? Y con anguila. Y bueno, Santi da buena suerte con la ¿Ganaste la anguila? Y sí, una buena anguila. No. Yo pan prensado, ya soy humilde. Yo sé que te voy a ver allá. La tiré volando. Listo, me voy, ya está. Demasiado acá por el lugar. ¿Cómo no? No me mate, no me mate. ¿Ya está enganchada? Con anguila. Se mandó los minutos. ¿Entera? Bro, con anguila, gente. Qué grande, Santi. Se dio esperándola con mucho frío. Bueno, van a ser las 3 de la mañana, así que imagínense lo que le estamos invirtiendo. Y bueno, mirá. Estará frío. Así que bueno, se dio la primera, por lo menos se dio. Valió la espera. ¿Eh? Ya está, chocho. Ya está, se dio una taruchita. Listo. ¿Se ve o no hay? Bueno, vamos a hacer la liberación de la loca. Se oxigena un poco, pero me parece. Ese fue. Tranqui, unos mates. Mirá. Mirá, boludo. El vapor, el frío que hace. Impresionante, No sabes una idea. se puso fresca la madrugada. Ya cerca de las 4 de la mañana. ¿Qué hora es? A ver, vamos a ver. Cerca de las 4 de la mañana, creo. Yo me fijé por lo menos, creo que Sí, 3:30. 2:30. 3:23. Exacto. Fresquito, se complicó. Frío. Mucho frío. Pero bueno, acá seguimos firme haciendo el aguante. Por lo menos los matecitos nos hablan un poquito ahí para... Igual, claro, menos mal que sacaste esa tarucha. Pues si no, creo que no estábamos dando todo por vencido, ya no hubiéramos ido. Me parece que ya no hubiese movido. Esa tarucha como que... Nos dio la motivación de seguir un rato más. Motivó un poquito, motivó. Se trajo un poquito de leña. No, hace mucho frío, boludo. Hace mucho frío y justo encontré un tachito de esto y... Empezaste a mandar No, bueno, rama encontré- de todo un poco. No, para calentarnos un poco, pues... Sí, no está sé cuánto bastante estoy- fresco. Es demasiado frío, boludo. No siento, mirá lo pico como me quedaron toda la arena. Durito. Firma Ahora, la pesca, como dice Becho y Taque ahí. Eh. Firma la pesca. Chorones, no, se fría. Andá, después. ¡Ah! Se quiere agrandar entre cámaras. No, estoy en cama enfermo, no puedo. 2 ¿Viste? meses. Sí, 2 meses tú. dice. Sí, no, estoy enfermo, no me puedo siento seguir. mal. No, pero acá, loco, mirá, ahora se saca la campera. ¡Aguantá! Yo te como frío, boludo. No, dice. No, ¿Qué dice. es eso? Temblando está. ¿Hace frío? No, viene el 4. Prendemos nosotros, no quiero ni uno cerca. No, no querés acerquen Acá acá. nos quedamos nosotros. Para el video. Yo sí tengo frío. Ah, ¿tenés frío? Acá hay Está otro. otro más, mirá, se pasó para acá, para el grupo. Cagado frío. Listo. Está haciendo frío, ¿no? Sí. Se me bajaron Becho, andá sentando allá, vos solo andá. Pantalón mojito. Aguarda que va queriendo, aguarda que va queriendo. ¿Cómo me deben una? Para espantar los mosquitos. Capaces, Para espantar los mosquitos, ¿anda bien? Pachu, menos mal que no tenían frío los muchachos. ¡En todos lados! Mirá, está Becho, mirá Becho. Becho, ¿cómo está? Hablamos un poquito, gracias. Gente, ¿team frío o team calor ahí? Ahí te ve. ¿Team frío o team calor? ¿Qué dice la gente? ¿Vos querés que ir? ¿Team verano? O sea, sería... ¿Calor, en serio? ¿Qué te gustó más vos, verano o frío? Y el veranito. Sí, yo elijo veranito. Veranito. ¿Qué votás? El frío es más para hacer cucharita. O sea, un campamento en verano lo aguantás, te acostás la tierra ahí en la arena, te queda amanecido. Sí, lo manejás. Lo manejás. Ahora en invierno, un campamento en invierno con mucho frío, te quiero ver. Voten en los comentarios. Dale. ¿Team verano o team frío? Team frío. Yo elijo team verano, A con ver, me Pacho. parece. Y acá Becho, team frío con... ¿cómo es el nombre? Elías. Con Elías.
No, No ve nada, terrible, de niebla se levantó. ¿Qué hora serán más o menos? 5 de la mañana. Mucha niebla. Frío. Poco pique. Nada de pique prácticamente, un solo pique. Nos salvó la fogatita. ¿Qué honor sería para mí que podamos sacar este bicho? Mirá cómo lleva esto. No, no. La manita. La manito mocha, mirá. Vamos que viene otro, loco, vamos, vamos. Eso.